ha usug, ولا يكون هذا الرجل كافرا. والمرأة مسلمة. Iban subay di' mawn in usug yaun. Hati niya, upama niya, kafir siya. Ubus magpangasawa ha muslima, babai muslim. Na di' manjari, hati niya, tiyaunan in kafir in usug, muslim in babai. Di' manjari, haram in hukuman niya ha agama Islam. Mataud in ayatan namayta' sin manga pakaradjaan yaun.